ngenjo tiyo ikera abantu abange gaiga bachire kenyoro abaswati banyomu bango bange batabwati gento keke kitubibande ebibande kubwate kibande is 300 shillings ekeya tegerera to basa wakana libwe kera 300 ekero watu mutirege tamblisho na likere libwe yemo tegerera entage temba sabe ekero kwanyo lirege tamblisho rosie photocopy tara ne photocopy ye original Nyumba Tuigwana ine Kisii abantu babwate chikura 700 400 bawaka Nyamira ba register 400 baka 200 around yetu atebrega na onjuka na nirigusie ngime ba ndenga kio bolebe muntu ndi bwenzi okorosia maru ekerogie chikura omoje nione lya abantu na decide enkorosie team nduri ko munanyongo chiao enyumba yawe igutaguru ebe kunse nalyo turakora chikuruma yo chakwagaje ekera ntongo twara abantu bwato bongo bose ni batahite basali abantu mpake keroto kolijya montegerere ekura ya inonere kogera omweshimiwa inogaiga Jafeti Nyakundi ayi kuchibesa chinyinge cha CDF ekura ya onere kogera chibesa chinyinge chiche Kisii mwaro cho mujumbo yo moko rukundini nyoro abwate taka ibekira ese budget 1.5 billion ne chairman ya budget Nyakundi nere chief ninkiali member ya budget naende treasurer yake kama jajudie ere milioni 100 ndika toja ku milioni 100 tuki 1.5 constituency aba ikoye bago yake yokuba namba bwate chinamba na inturasma to yake nga tubwate chinamba na turanyole chibesa ebese inere kwiru mwana skuru to akane basari trosie para amalyogo ndete mboni mule tayari